Monchumuri giribono na manga bereka okorekana ayo aseri bongo cyo kumanya asema rogoba yabono litukaligari ijuma buno botambe negesero ijuma ama yense menga kenengo cyo kumanya buna barikiwe twere bakuyasangire koro cingongo cyonsi inyirabono nariyo murayibwense William Samoei Ruto gabereka abachora waziri baye asema rogoba ya lero nyirabono abawaziri baye bonse nigabetaka ko bakaisiko amatuka makabereka gweta gabono barenga abawaziri emerongebere no yomono ina bose litukulya lero nigabachora abawaziri 10 yo mubuka asate biruna abande bagendera kurigereria mbare baraje kobekwa asebirugebyo nabo gati yabari yabanyara gotugutuisiko ngamuno mwaziri wagisemya Zekeri Machogo aseri bagariya yari yabari koirwa no yorenge omokonyo ye kinga kibare korigie karokyo bo governor ime ye county ya Kisii Julius Migosi ngerobono irobo waziri asensemeria yichisemi aingati yaria atura chikomulekero mwancho muligereria asema rogoba yabono enseyemo yabono margoba na manga koleka no mwancho muligereria okurutana na kwa mangana nkwane kugati yo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati na bayigono mu MC we godi ya Nyakoe Cosmas yagi Asmundi ayungati atucho kumulekero mwancho muligereria asema rogoba yabono bayigona mukuriyo bututukano ayibona aberega koneko chinsem aho nemejega ya matanga nja kolekana ane muno musayo mukurose wodi ya Nyakoe betaka wetuka goroko bumusadia ni gani wali tukulia lero ekero mongnonde boyigo chinsem chiri cya Kyogoro nero betaka kubetwe milionera bagakoni wali tukulia lero ekero monto yo maberega kubuturu mutwe sensemeli ya bombaba imeye county ya Kisii ayungati ya mange atura murekero mwancho muligereria ase egesero ijuma ama ya ense masema na mangolito kubwatira nergota somuno bimanyiriyo igakoro kwa Lydia Musekero kelibono Sara Muwanyi akone kichibi chamuli cyagwikira ase nchira yobo ikirangendera gotubwati agwetera ensemeli mtandao ensemeli ya Facebook na bogoto no Ndizi TV News Digital na bagensemeli ya YouTube na bogoto no Ndizi TV tobaskweba gotubwati gwetera se website yetu no butambe www.ndizitv.net onyare konyora yo mona na mangali tanganyika gima tonyora mangana yo senchira yoko ya chuta. Ministry of Education, Julius Migosi Ogamba. Aba waziri bobore ndikithira kindi kinade ni duare ni goba utiriye gesire karakeria Zekeri Macho wachire kakare bagaria yeri irwa na Julius Migosi. Umweshimiwa kiwa kolire kuru assembly tia kuminyoka goche buchari yao inchu isaransanse ndenga governor kiti kikiasariki tigana mangana yobo onchoria bokoni nyamase bucheri inchu togamba mangana renge tamagendero mo governor we county ya Kisii omubori yo mo msie bwe godi ya Nyakoe moro chumnanga ngani ngenda ku musacho ndembo kema mbiti sibichisuguliyo gazi yane no kurigereria bokoreria ase county koleneti ngoje chinsemo chia motonto gosibichisuguliyo kane mu MC Cosmas Oyagi Aseyo monenda mange saranso kemono otwemanya senchira yobo ikirano ensemo yabono margoba iretera ninchenkuru kwa Vincent Onyancha Ikotoka cha kemese mangana majia ane kurase county ya Kisii sesemeri daraja moja ni gati ya bonchire kurase nseme yibago sibichigali ko bari no goichano kone ko bwatekane ibanda byabo konyara gutagura imambi ya lero korengana na bonchire yabo ni ko batebere buna ni go banyarira sare nene asekerenga buna mbaikirane tigwa soko manyugwango chigotagera rubare bibande byo na boni ko banyarira ko buli mugavano we county ya Kisii Paul Simbarati ko ane kimunanga sona nagati unenchire mu yoko nyara ko bakonya wekirania emirimo yabo ya kiralituko magega yo gutagura rwasiba wekiranira yo bonchire bwabo una tokumanyigwa asenchira yoboime Imambia ya lero ensemo ya daraja moja imeyomu chobosongo abasaya bange nigo barengenekerero maega yo gutaguro kwebibanda ase konya bakwerigeria gwetera ogosibye kigali amone chipigipigi iyo erenchire yemo yabo yo kwenyorerengeria ya kiralituko nimekuwa nikifanya hapa kaosh. So leo asubuhi tumeamka kawaida kufungua kazi. Na vile mnaona ni hivi tu kuko tumeamka tu abruptly. Wamekuja wakasema wanafaa kubomoa kaosh. Mnifaka timbo atigende yonse. Abande mbortora basaba ketubwata baka bana to korigeri. Na ibono lerenga kimwa ngaingo nyoro mugati ngainga ko tiyo mwanon. Nimeamka leo asubuhi nimekuja kazi as usual. So kufika napata watu washaanza kubomoa. So nimeshangaa like ikibomolewa sisi kama vijana tunaenda wapi?
tulikuwa tunaambiwa kazi iko, so hii ndo kazi tumekuwa tukijitegemea. Maiga yoko egwa orobotinga nukwagachwa bujia we parajen semeywe nigo baruo kobolia wokunyurwa chinga kyo wagachobwe borabe bogo chaka Indonesia youths mani konya dolensa ega sibuna ya tenenire iga ama bagaye para buna go jakoba indu toko baba tanga ni koba saindi ga liegasi abantu bande bamanya kubwati bakabere gokogere gasi ito ya tenenire gusangane getaseni Kyandizi TV ni gabasa yabu baerera buna yenero enchera yabo yoka yokorenda chiamate chiabo bono tibari na maega gosebosio ase baragende yaboni ga tubwate kadra jamo pressure ka waste yonga itogoji gavana wote chibese chika sinchiro vijana tokore gas tiye ground ba saliri ngai togochi mambio bokima ngai tokorusi ndobwata barua ire oroche ba saliri kiregen. Asa kijana kama mimi daily nimekuwa nikitegemea hapa Kaosh, napata hiyo shilingi 10, napata sabuni, nguo ya kuvaa. Sasa hii hakuna. Sasa anauliza serikali, sasa tutaenda wapi si vijana? Tukiandamana ndio hiyo itakuwa tena maneno. Sasa sisi tunataka tu government tuangalie sisi kama vijana wa Kaosh. Angalia Mwa msieto sentranga yole muna bana to otora kibiti togochi. Bagambi mbayo. Vijana tuumire, maambi mo toka andamano muoga. Sisi tutaenda wapi? Tukiandamana ndio hiyo watu tunaanza kupigwa hapa marisasi, naambiwa Gen Z tumeharibika. Hakuna kuharibika, tunaandamana kwa kitu iko. Sasa ona hapa, angalia venye vitu zimeharibiwa. Sisi tutakula aje? Tunalipa aje rent? Kometana ywe ni gobo baba bakomochia serikali asuko batagulia ebibande byo. Batarikoena no roboti gose notice eri banyare kwearigania banganye gochioro wao. Bono enjera bacha ntuwe bangete bacha lioka. Bone kereke bachira ko leme pale batosaririe gasia. Ndobu atibo be gasia okorwa se nje ito ya Kenya. Lakini ekereke bachere bagitumeke karokyo korosie para. Egere tonyora mabagaye gasi. Mimi niko kazi. Sasa hata notice hata hatujiju. Tumeona tu watu wameanza kubomoa from nowhere. Chinga kibono batigaira seroro nigo baboliria serikali enyare ko iregetambo kiro kyobwango enyare ko baligeria sangao banyare ko gendera no bonchururi obwe elio banyare gwetanga no gwesoania kwa gukora obosalia. Information kwa national government enyewe tumebaki bila kazi, tuko na kilio. Sisi ni watu tuko na mafamilia tunalisha, so kazi yetu imesimama. Tafadhali tutafutie mahali sahi tunalisha familia, tuko na watoto, tunafunza watoto. Ninko ripoteli getaseni kia unambeje mo Kyandizi TV kuruchinse mechiga chia daraja moja imeje kaunti ya Kisii iletaliana ngoro kwa Dipon asanya Biyemuno muri keto Dipon asanya sorobo churwa senchira yobo ikirano gotigana yobono mwansho mulgereria boigo sensemo ya edaraja ya ryobuba yibone gotoka ase goderia yabomba baborabu ebunge yabo machoge borabu imeje county ya Kisii ekirokyo gicana gyakolekana sema mbya ya lero maiga yo musacha mu bwate myaka yegatwa umubero yogotoka senseme yoka buteiro mutwe no nabotera manyekana bwikirano nyingi kera umubero yogotoka senseme yo nigo chinga kyo cha menye bensemi babori ko babatereru ekirokyo butukime bwachake ko bwatikanege kare kya so musacha yatoka ka buteiro mutwe asema mbya ya lero Jabano igoro twatalite nari tukoligima twajete kama bake konda tokakora tukabongora bituma tokakora tokena na weze tokara tuirana agacha gaikagaiga era kananda akagenda tukaja tuansi bona tukikisa 11 jamara goba agacha tokaliranchi tosapa tokakora tokarangira tokakora njenga batangana liukina kaina mabana ndekana nanga chankanywa no arire nyomba gaiga muna harire kumuboli nkoruga toraka kana ndulikoruga ikara kana ndulikoruga kiro mutagaso akarara ngaso ngasikere jombe nera gasikere jombe akanta ibonye nayo ukoruga enyanya nera inge nyomba ngumune kina kwa rusinyanya nganchi atinda abo nyanya irigibija bona ngo jikorige nyanya ile kambona nchengaso atokarara kiro muntakara tukasikere chimboli amangana ya kayara igo paka bona limambi na nabo kasa 11 nje nayi moka mureka wedane nayi tukuboka saa 11 naso achikoni narosira abana banecha nakora
kena na korire na mungina na ronteretia mere chipainti bere nere na muirera na ina na gocha muna na ina nile gocha ningali gwake rwesimi na ki muna nyabutonga yare komutenya butaga kinche no na mutiga nyomba gaiga timo tiga tiande no are nyomba nsa 11 no are ngigaki na ndo mboli simi nde yachire na kimono ngokara iga igo bwakire bono mambia kuto abokire to kwebanga tosoke nkonyore riboti nga inchu muntu naro itire gaiga roche yagera nacha no mongina no yondangeria togoja tani nanyora umuntu narinsi naro nanyora ngatimo manyeti nanyora ngegintu kiro no kumanyia serikali nakiro mu assistant chibwe simi na chibu naro na amanyi umuntu naro itire nsiga igo bikiro ndi buna yaikire gabuna serikali yachire n'abantu n'abajiri bamutambuire Togo tumengora wochia senke yukubwatekana kore kyogo ichana gyakorekana muno mwancho murigereria asemambia ya lero na gotigana na yuno mu governor we county ya Kisii Paul Simbara tiriganya rekobori aba mse according we kirane bali merume yabo asenchire bondete gukwana litukoli lero kurwase wodi ya nyako ichinga gicho kubwatoka cheke basari niko banarati atebire buna basari tali meremo yaba MCM azokenda atebire buna mu MCA gasi eno kunyara komurekera yagenda tokolekana asense mo yichi wodi chabo nabakonyara cross ya machiko ase bunge ye county arati niga atebire buna aba MCA bato manye gasi yabo na gotiga westonania asamngana yokurugwa wichi basari amangana ye checkage mangana ye basari na atebire nga MCA tabwenereti ogocha kwana na cheki ose basari inega sie governor ayega siawo no kuligelinga ki gento MCA akoroso so mujumbe gende kemo koroso richiko kabiri go present abantu bae eli agatato oversight arolinga gasi yakolekana atenga gasi yakolekana nembe governor diri n'abantu bawo lakini ri chinga kimo korora mwemse nero daita arosie para nero tageta ina ngedu kieki e basari nero tageta ina ne amachi india gocha kuligereria gasi iko se yakolekani there is separation of what na chinga kio chibo igo ni go wono kungsana na kwaro kana kone kigwa seri tukulira robo iko gatijo mu MCA we gwodi ya nyakoe Cosmas yo Jagas Munde nabo igo wono no mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati maiga yo mu governor ko cheche basari go ika service ya ye sensemo ya nyakoe kolengana no mu governor ni ganya reka gote abuna inemere mo yo mu governor agwikira na kone kibuna ngo sirare birengo bye chisemi na bogo taigwana kwa mangana gati yo mu MCA ni go gwase getwa asekrenga buna ni gobono wa MCA batari ko nyarwe kanimere yabo asenchire bonete engana yatuguterware no mu MCA wodi ya nyakoe na komuchumo governor anemono aso gutekerania magendero chinsemo chonsi buneta ke roboti uru asenchira yoboime ime yegwodi ya nyakoe county ya Kisii Nomojaga okorekana asabisi yo MCA bogodi ya nyakoe Cosmas yo yagi chenga kyo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kerana senseme yuko tukachicha kichibasari no ena boni go kurutana mangana kwene kigwe kati yo MCA bogodi ya nyakoe Cosmas yo yagi na bogo no mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati igobono kandenga ki tatageti gocha igobono na moko limonto advance bwana ni sanitera kiromonto mo wanchangena nechicheki Moro chumnanga na ngani ngenda ku musacho ndembo kema mbiti ko sibichi sugulio ose ntige gendeke to sera abante mie bagende anta chicha kichitorangria abanyana tobale torwa talibo oyagi no nyina boni gagani mu governor we county ya Kisii kwane kimuna nkunyarare wodi ya nyakoe na gwikirania magendero ase ensemeyo abantu bari mu bate chitakara moya Your Excellency asekidikirikiao mwana teyo nyakoe wodi no yomo opene bitinale kubusaba anyatura ko rabesa chiria chitakara nchira Your Excellency obakonye ase kolendo yagi na harati baroka no gotewana chinkwana chenga gicho kubwata kugwechicha kiechio ase wodi yo Your Excellency umusara ne nkuri bwensi tiri kubeka muhuku Your Excellency ongosomia abana chitakana osobano Yonga umheshimiwa ya utumia chipensi yao eji rani ochoko sera rabande karoge chiko Kosemon wao nale kubusabega Your Excellency ko kwano kwa na mangana hii karibu nyakoe
abantu abamagwanje. Thank you so much. Mheshimiwa ino tebrega yanga ki chibesa chiae akolia na abana okoreki igabono bate ekene ekyo Mheshimiwa ni mwete milioni 27 chichi project chia agendo ke chia wodi basari ne chibesa chi milioni 5 ndusete sekitikia mono ndagete chibesa chiri mwete milioni 27 arusi no ni milioni 2 aya abantu batakangia gutumia chibesa ya kurumu aratibo igoni gamo chio MC bagode nyako Cosmas Oyagi asogota moikange chinga kichio goikarania magendero na kumugania kumutara service ya kira chinga kibuna aba MC bande gendo ya kabiri Mheshimiwa kiwa kolire kuru assembly tia kuminyoka goche buchari yawo inchu isaransanse ndenga governor kete kiasariki Moro chumnanga ngani ngenda ku musacho ndembo kema mbiti sibichi sugulio abaheshimiwa bande okonyoro Mheshimiwa Manyero no hali na nche mpaka maro ono ene karotonya kugamba kende kia etire na wone yake ulio rangene ro koreki motondo nto gwesana watu wensi nigo boigate abuna wadi ya nyako niganyere basari ya shilingi 1 milioni 5 gaiga chibesa na nyeire eseji basari ne 1 milioni 5 chinga kichia sokorobekana wachenzi gomo governor chanyara kwa kwa getambo kerekyo asekolenda mochi wali bakurusuga chinsemo chisiko ye county ya Kisii uchakorobekana na gosalia ebinto jensi balema nto wanja bibago joini jensi kosalia ndokeke ama aliaba nanji ama andamano kirumo ndako resobo onye no mabe bakole roro Migori bakole roro onye Kisii bakole roro igo emekole erengeta itukuchikubira abantu bande nto wanja kubotekana nukurwa wejibasira siritukulia reni gobono kungusana kwarokana ko bogati mo governor we county ya Kisii Paul Simbarati na boigono mo MC we gode nyako ya Cosmas Oyagi Simundi kubotekana ne chibesane mono nemero bili ya magendero asenseme yega nengana yarokana gotaro kebuno ko igwana korogati ya weraba maiga yo mu governor gote yabuna kati chibesa MC bakoni go chiri chinyinge engana ya nyargo tugoterware no mo MC we gode yega ko reporter ya Ndizi TV kurose gode nyako imeye county ya Kisii literane nchinkro kwa Vincent Onyancha na gotigana na yubono mwancho muliro boigoto murekero bokore na boigo na magendero menye godi ya nyakoen nigo chinga kichubono mu MC wa godi ya nyakoe Cosmas Oyagi abereka wesoke na komochege tambokero kyo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati anasogote yabuna niga wa MC batereka nemero mbeli yabo asenchire bwenderete Oyagi niga atebere buna ba MC imeye county ya Kinzo bwate bosibole bonde bwensi asoko nyarago ikarani nemero yabo unatokomanyi gonu mulikete Varina Osero MCA we wadi ya nyakoe Cosmas Oyagi ni gama mochirio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogo tiga magega wadi ya nyakoe asensemo ya magendero bunensemo ya chisemi chipara egatia ya ndamanke kana chimilioni 10 tumubekere tase budget ta nyago twana one shilingi ya moja nyako mwana nyakoe wadi akora ki apena biti akara ngo wadi mangana ina magoza kwa busa chiro ya nyakoe pata nyago waka no for the last 9 months aina magoza nechipara na vegeta se budget tara chikora chikule ngo muboja mangana ina magoza abantu bachande kitani nzalo gukwa na chinga kiecho ni gensemo ya umugavana rati abagaote babuna ba MCH besene chinyinge bakonyora echibabwenerete gokorera magendero engana nonya nabo Oyagi arokana gukana angona umushahara bako karibu 1200 kando necho mama yako nyala allowances wasema mwaroje ngweka bali karibu 400,000 msara ngota mai bomo msiengo msiako shilingi kwa maneno 86,000 akura ali michi ochande 400 ngai jiko osenije ngo bakana demaye ndire bono made moisonde mbata kakoko manga chibesa chiabo chali no mu speaker nkabadenga chibesa chingwa kanuchi Oyagi nigo boigo aineke buna chibesa chionsi cha serikali ya county nigo chirasa maboko yo mugavana na igo emesara yabo bakonyora ekiombege tenderete mesara kia Salaries and Remuneration Commission na kyo kemanyete akara gotebanga nije ngo control chibesa rero ochirega iga ochire go control ya mangane basel okay of course njega asiana ni nyimanyete no oversight chinaigwa gote ya bantu kana ngete 27 million ngo control obuno bolimo
pesa teyo nona ye mo MCA o Kisii County ya control chibesa chonsi picha Kisii County chiko control no mugabana kurukunga Paul Simba Arati na everything na contractor na mo procurement na mo engineer na everything mo sara we mo MCA SRC na toete chibesa na maite chibesa rengo mo MCA akori chinga kiechio nigo boigo amuganio mugavana korwa bokorera saba na inchi korwa se chiabisi chia serikali na tari korwa boyenka ale komo sabo mugavana Simba Arati arusi obise aye motonto anyerete chinyomba je serikali obisi nera ali onkwaye ale ngoro ale gokorera mirimo obisi ko twagasoeta obisi toroche ngango nyakorwire chiripea nchi anyakoera dale komo sabaru si obisi motonda anyerete Kisii County inche muno mwemsio nyakoe ward njira tenda agenda motonto boyenga no ngo chigosaba magendo ngo reporter ya Ndizi TV area 3 ne Evelyn Osero Ndiyemono umurikete Evelyn Osero asoroboti rwasenchira yoboikranu gotigana yibono kurose county ya Kisii osogwe kase county ya Nyamira bunge gotoigorra ne bunge ya West Mugirango ubunge wense Steve Mogaka ni gona rokane gotogia gitambuka rukya basaiba jensi ana mona soko nyara kurobekana gwikirani ko gani kwabo ucheze nsemeria ya serikali ukwani tukulira soma jengo wa matanga ni gona Steve Mogaka bereka gote yabuna na nyokorobekana kwa bereka okolekana gatie binto bya rokana go sarigwa iganya rekoboli abasabu kwani kuna basa go salini bayaba Kenya chinga kichokorobekana kwabo rigokolekana senchera yo mulembe muri kutukurase county ya Nyamira Pokara na roboti ro senchera yo women gago kwa nasoma yigoyo mohobwa matanga meye bunge yega ya West Mugirango omubungo yigani gairo koboka basabu buye bamanyekante na Gen Z asekirya bagendeta kubole meyense ya Kenya na kuganyo kurobeka no kubago kora ko mulembe utabengwa amona abanyanyimbo na terenere kira asengo tebanga abana baito kibago tubuli abayibuli amaswali igotogo tegerera tuiranerie tutanyare kuiraneria okurigerera inse igororekane no kwaigure ntoi mokeria abana baite byoma ntoi mokeria abana baita masasi egekugera abana abuna ba Kenya abana abugo bayibwira nabangina ba Kenya na mwana tayo kubyaru barimo nense kuba onjorana asomete babwata chidigiri basinyirase bakuira chidigiri echi baroje togotimba chibesi cyake igago kwanere igoro ryo kurubekana kwabo korekane meye county ya Nyamira nigo atogiria abanyanyimbo kurwase county ya Nyamira gotababenga basabu bakorokorobekana asabaganira abasabu gotasalia ebinto ekije kikoboli abana aba omugabano ito emosinyari igamenyete omochie womongino muboraka okorokuchemima mukogi taria chete bakora bomongino ligarware takari kurwarirwa agakondisio mugabano mochioria egeranyori kibese cyebyogo igo egero mokorigyo mugabana omugabana so obo magwagwa kali aliyo cyemima egero mokogenda mogende morogi igabana obis Mogaka boigo ni gababolirie abarai kurwase county ya Nyamira kwenekia buna ebese gutuma gocha se county ya Nyamira ngokorera abananchi amagendero asaganire omwananchi gosikwa omudosi Kenya gae kana baki abachikura mwachete na mwetro ko ne bituo bine byonsi mugatochora ichi kuriya ino naliri go kolegas kali yo murai no be president agiaro na beke bunge getanga ndiye katiba gegoteba gagukwana boigo ni gakirengambye muno ase baraza anene y'abawaziri mense ya Kenya gotuguterware intokorengana monere aganire gesaku kyo mugusi konyerwa ase baraza irarosigwe amono murayo munene bwense sisi watu kutoka Gusii tumenyanyazwa kwa sababu hatuna principal secretary hata mmoja kutoka Gusii wa kusaini kitu chochote cha serikali ya Kenya. Sisi tunalipa kodi tu, hakuna mmoja wetu, and we need inclusivity katika hiyo serikali in the positions of the accounting officers of the national government. Igo ni gaganiri umurai bwense gutatua robombochu chinga kya kubato kama gendero na kugania inengo ya Kenya gutume kwa senchira engikeranu ili kwenekia obogambi botabwati okweberekerera guchande onsi. Tafadhali penda wa Kenya vile unajipenda mwenyewe. Rais wetu upende wa Kenya vile unapenda
watu wako wale umejaza katika positions zote nyingi za maana katika nchi ya Kenya. Penda wa Kenya, na siku utapenda wa Kenya, sisi tutakuwa sawasawa. Sisi tutakuja tunasema rais ni kama jua linaangazia kila mtu. Gingo ripoti getasini kia wanjete kia Ndizi TV kurugiga se bunge yega ya West Mugrango meye county Nyamira inchi gonkoro kwa Polycarp Okara na gotigara boigo asa mangana rengeta kokoboko ekyombe karigia Jensen kubono muwakili Philemon Murara pia miabereka wesoka ne kanyara gukwa nengane yuko bwatekana nenchira abasaba Jensen babere bakorobekana na kogania serikali kanyara koigwa okogania kwa abasayabo niko chinga kichibono korengana na Murara pia miabereka gote yabuna ni gerebi ya murai wense kanyara gotekerera kiria bakenya baganeti nabo asensema yani gatuguterare chinkwane ichirigete ko chigokorwa asekonda atebirubuna nerebi ya serikali konyara gotegera kirigita kaire bune nchire mu yoko nyara gwikira niyo bokorre unatokumanyigwa no murekete Joba Maange Chinga kiokorobekana kwabere okwana kigwa imense icho ya Kenya anene mono kwabere okora uneke goriga Gen Z ni gabara inaba wakili baenda tekorwa ebirengereri byabo anene mono igore okorobekana okwo se amandamano aya Gen Z tigande benga bakorega singia baretire ngane yaretire amabadiliko ayagendererete umuchakano bwegento no muya lakini omoyari obwakerokyo mbuya mono kagusanga bene na Ndizi TV nigo mwakili Philemon Apiemi abwatebo korobekana gwakegoriya Gen Z ningana eanchire nerichiko nabo goteba nigo kwabiro koreta amoncherio amange asense icho Kenya Kolende niga abagosaba abasaibe gorigia Gen Z korosia emeroberi nabo yokobeka amagania boboronge elinde serikali ebege komanyanga ninki erabege okora gutia ase amatuko abosio tigabatu ara complete program onye bagoteba nga this has to happen batebe nga this will happen ento suguma mono paka tosarie the very fabric of our democracy. Bagotebe president yegende batebe ne president yekoenda deputy etigare gosembonsi bakoenda bonsi parliament ne ronko endere gos parliament etigare egere speaker etenenere yake egotenenere yake IPC commissioners, they are very crucial in a general election. When you are constituted, how do we proceed? Namo cha enseme kwa merele serikali Azimio One Kenya Alliance asoko gania gutwara chinkwana na serikali umugako itoraira atareriri yake ari guwanja asuke nyuma serikali yerorore kore bune gotebigwa egade tutuwara opposition ego check na oversight na go challenge serikali bante batenene raini yabo onye kore serikali kore gazi ya serikali onye kore opposition kore gazi opposition na sababarai a serikali enene serikali chi county kokora emirimo yabo kubwatekana nerichiko nabo goikirane chira babete bakoriera abakenya egera abananchi bari babaligete bamanyenge gazi tu akoyete no andrete gokora onye turakora na ndi bwerese wa utarakora because ye problem ero there is no information, there is no communication between elected leaders and Baribaba Jorete. Ekere chance ya tokire ne bebirero ne bai tiango leaders batebe egasi yabo batige bitina nabaka gusaba kubwaterana egati aba MCA n'aba senator asoko murekera bokorere bwe county elinda kwene kinga abakenya nkonyora bari amatunda yobora ibwe serikali cye county na oversight yeranyarekane ekera aba MCA na senator bari amone governor because oversight igebwana tagokorwa ase serikali teko nyarekana igo tigakera abantu bakore gazi yabo omo senator babwaterane kapisa n'aba MCA baumerana no mo senator enda no ane county assembly
ekarabwate ribaga babanga emipango yamo. Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Biamuno mulikete Job Manga sorobocho rwa senchera yobo ikirano gotigana yobono mwancho muligera yobo igoniga eserikali ya Nyareko buryo Nyareko tigia osegotingyo bolende ane mono imeye county ya Kisii eyengo bwatekana no mugiga uyokorekana bwa matanga seri tukolensemeli ya Kiogoro asomo ngno mwabeta kago ito asoko bitu imeyo na abantu batamanyire korengana nabarayibikira na senseme yo gati yabo no mumsebe godi ya Kiogoro mana barayibande nego bagikiriye kole kyo asebono wa Nyareko bule serikali ya county ya Kisii kone kuna ngotingiro bolende chinsem bunatokomanyigwa no Moriketo Josephat Amisi. Ase omojiga bwoko mwenia nyagusira omongina Doris Ondieki ase kenyoro kia Kiogoro. Omojiga unyara kabogo ikiranigwa amono mabaro omonge bwabasani abairi. Abanyara kobaba kugikeria chinchera nyagusira Doris Ondieki anyarete kobaga usiro bwaye. Kubwatekana no kobetwe meyo ase bigoti byaye nabantu abo batamanyire. Origere timyaka 70 mware kororanga mwakorire bobe naso ometia abantu abange bali mawo umongino Doris mwamo kemba asago kore biasara ko bawo umunyu mwabo betomeyo una abantu bakonyenye imbuli okungu tariko betumeyo omuntu onyigara kubobe Nyasaye gago teba ngomonto kwa kutibesa dibitira manyikata nek moja okiwa kwa Kisii na utaona nini inko siombe likoro kiwase mada mwara ile go cyari yanyanyira manyinga itegete iba yarenga mabera manene agente kikangire kuru obongo bwane bibakarera. Sekta yobolende nigo yanyara kobage kugikeligwa kigima asogutaikirania amaganio y'abamenyi benseme yokwena no bolende umuyigo nyara kobogo ikiranigwa amono mwemsewe gode Kiogoro Walter Mochache unyara kobaga koboria obolendi obotingu bonyara kobabo ikiranigwa asenseme yo naboigo koboria buna obotuki bonyara kobo korekana na buli banyara tokobago ikirania egakorekyo banyara kobaba kobekwa biara kingo chukwana onda sababa sigari baito because we have a police station iga Kiogoro abasigari baito security negasi ino security ke ko basinya ibato kweligerenda security twerende ekana go sovuru abasigari baria na mutogo saba ningeomba sijui kama bwana OCS amekuwa hapo mambo ya security iwe beefed up na wale askari wamekaa huko Kiogoro miaka mingi wamekuwa na mazoea tunashughulika wote watoke nyasoro ande komado mwana ngonyali nyasoro muno mwibuli urasa matangana ani matinga bakora tabaito mata muno bara ndai tabai kwere manganai ana baisi abagawe nyasoro to abantu kunya tara mo baroche bache before ujakara Monday batoye ngakimanda mwaitire egendo tutagete wala tere de report twanyolire umuntu obekirume egere nandi mandi nandi tubase kwigwa yandi Chingaki echecho nigo mwemsio yo Walter Mochache nyale kobaga kwene kionyale kobaga koroto tegati ya magendro kurwa subotenribe county ya Kisii nagoteba nigo egati yechipara naboigo chi basari chirachi koba chigo ikiranigwa go chi asebalia bataranyara koba bago chinyora chipare chi agachirigereri agachinyora agateba njiche chirosi gwe kurwabwe chipaseri chiri cyabwa atamagoso abayibori bakaba miseti na kwetu kumu ngo chibwatinde abayibori abo bacha bachinyora Kuri Patrick Taseni Kiandize TV kurwe county ya Kisii Eliterane Josephat Amese Biamuno Moriketo Josephat Amisi asorobocho rwa senchera yobo ikirano gotigana yobono mwancho murigereria gati y'abalimi ko rwa sensemelia ya Nyansiongo wabona bacho leta ba director babo nigo banyarire ko ba director bacho rito gotera sekyombekeria KTDA kone kibuna nkonyara bare kurobo korri bwabo asenchera bweneto kone tukolia niko bate birubuna hamnere bya aba director bo konyara ko bayikirine chire chirwa bete bakubalira ngakibalenge ho yakereko ko asechikambi nichogo chiro na ba director nabo nigo bate birubuna mbaganete korra mauncherio asekemeli chai aba director toko basaba mutubwate na mwariete kira mukore gasi ase myaka 3 igaba bari ba minto
ituke nabo twabana mogoko monene ane nyasaye twarore koboko kwaye ese ng'incho nonya baminyokigwa nyasaye nanche kine kikiara abaremi teko bomogoko monene una yarenge buya mono tiganyasaye basenie nande tiganyasaye babwatisia ase miaka eyetatu igonda atebe ng'a egento bono totaete namba eyemo abadirector bachigotokorera namba eyemo omusara buna batomente tokaba 24 tiga bayoire nonye 35 namba kabere ebonus y'omwaka oyo tigebe nonye siringi ya musini ngo baba gokora mangana yo pinsani bateria nyasaba konye baturise chinkoro babwata na magoko na babwatanete emirimo yeito egenderere abadirector baito abamitomba kwane gore ikibesa tonya ko batokomenda ekiagera emirimo egokora umugondo na emekong oitera somo ntoko e contract yago kora emirimo te holiday wamenya konya nando ikiro botuko cha ya tapimiri omonto yo chandeka ani chikiro cha mubora ambikora murigie na bara beta cha mugondo acha go konye buri mirugo bono toko rwe request go cha service ito bacha kigali chiche mapema akaro kigali kiachire mapema egere kia Rusia echa yeita sechi pengisenda chito yalenda yaja kupimuga iga yento kende abana baito tobwata basomete chikuru bana baito bakora chikuru bale kinyomba batabwata nane mbere na Kenya ya na chinga kiyo chigati ya director bacho roni go batebire bunamba bwato kwegana no gose muri machukerani ko gani kwabo go chiasa bamenyi anana bago nabalimi bali babete bako bakera chukura comment na yoni go Monica Ruocho yubono choro buno omutene ko rasensemeri ya Nyansiongo atebire buna na chukerani ya manga sensemeri na kobori ya bali mikuru nsemeri go twara go semeri nere asobote na chikone kingo korara munchiriyo ase kemerige cha na kone kibuna abagali minkonya bali gesa disaine lakini sawa berumia Lero, e poi già tevi nato certo versioni in tua versione in quando tu avevi il director for the 3 coming years paka 2027 dai tu era nei tangania bali mi bane banyansiongo electoral area bere ninga bia mana singi to yo wantora ho director yabo na ringo mu na tupie kamangi de men bakatwara confidence meyane bakanga security Nintendo to wakikishira bali mibanenga kiriko nyara okora kiryo go asenkura mbali maboka na wika imbakorera imirimo ne wenerete igardress ridi challenges no chigocha imbakorera imirimo bakomwa ne karutwera na magiga this is a new term ukatwara go chora na indi to chora ne used to be amonya kirugo na ndi mutko mokonyi ndi ruginda wa abandi tukenya sautunga biyamano ikiagera ikirugo kyobochia that is chia paso na kegwa asebitukolia rero gutenera Nyansiongo factory une chia paso abandi tukenya badarekta bami tunga biyamano na barabu asingi diaror men batora confidence in me bangi kirugo ninjita tukabatevia my co-directors inkole mirimo na imwe with the best of my knowledge egere to factory it from where it is to the higher levels. The guiding I think the Bongo da colleagues because I've been working in a Kabiru, a Kabera teacher. I used to be a performer. Now the factory I wanted to arrange a color so without to go to see again to higher levels. About in the Vito, the author confidence in us, now a director of reforms, we will take over color. Yato yande kubwaterana ichaabuna mwato enyinga mukarusumangeretu ichaabuna tokotorengia tugende gotoricha asinjiri na gotigana yo no moncho murigereria ni gobo no murai wense William Samoei Ruto aba hasiri tukulira ko joraba waziri baye yamaiga yokonyara kubatuguteraitsiko abo matuka makaitira aba waziri bonsi nabo asaba waziri batugatsuisiko emerongebere no yomo hasiri tukulira rero Ruto na choraba waziri bande mbake bairana ange aba waziri batano na bairana asemeremo yabo gati yabo no muwaziri Aden Duale Kithure Kindiki gati yaba no mu waziri bochisemya Zekeli Machogu igaba kago tuguterusiko ekarokero ndi bagari ya yeryairwa no yorenga omokonyo yose running mate ya chinga kichi campaign mwaka boichiriwe na 2022 ekero muwaziri Zekeli Machogu aliko ligekero kyobo governor Julius Migosi ere bono ro muwaziri bochisemi gati yaba waziri bande Roboti Uru asenchira yoboime nevarin osero. I have today, in line with the powers
given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Amatuko make magega yomuraiwense Dr. William Samoei Ruto kobaka isiko abawaziri amono mwatoni general egetambukiro gya sugumetwe no korobekana kwa basae bekegoria Gen Z ni gobono abachorira abawaziri kominomo ase serikali yaye. The people of Kenya have expressed their views on governance, development, economic management, national finances, and many other aspects of our nationhood. It is of utmost importance that the government takes measures to affirm our commitment to actualizing the people's aspirations. Gokwana ritko ryarera se nyomba yobora State House memocho Nairobi Ruto nigabwa toka marieta ya bawaziri kominomo ase chiwizara au ase serikali ya Kenya Kwanza. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Rebecca Miano yorengo mwaziri bwobonchoreria nero chorwa kobo Attorney General koirari bagaria ye Justin Muturi. Ase wizara ye Tsemi Julius Migosi Ogamba nigairari bagaria ye Ezekiel Machogu. Kithure Kindiki nigairani wakoba umwaziri ase wizara yoburendi waime Eden Duale umwaziri bwoburendi Chinga Kisoipan Tuya atigarakoba umwaziri bwebinto bitwetanaine. Wizara yobochenu nigoya iwa Debra Molongo Barasa uyoirari bagaria ye Susanna Kumicha ase Margaret Ndungu airari bagaria ye Eludo Walo ase wizara yoboraniago se ICT. Ase wizara yoboremi Andrew Muhia nero irari bagaria ye Mithika Linturi. Eric Muga oirari bagaria ye Alice Wahome ase wizara ya Mache. Alice Wahome nigo anganyi wabotia se wizara yendemero koirari bagaria ye Zakari Njeru. Chingaki Davis Chirchir abaga koirari bagaria ye Kipchumba Murkomen ase wizara ye Chipara Novosombi. Egati yaba waziri abaira ni wase kabineti ya serikali ya Kenya Kwanza ngamona Alice Wahome, Rebecca Miano, Kithure Kindiki, Eden Duale, Soipani Tuya na Boygo Davis Chirchir. Ruto nigaine kiago cha kubabanga bawaziri abwemeremo ekego chanchinga kiboigo arabwatoke amarieta yaba waziri bande ase serikali yaye. The consultations are at an advanced stage and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have. Go reporter ya Ndizi TV, Erietariane Evelyn Osero. Munshumuri kiribono asogo choro wabo waziri ose cabinet ni gobono abandi baganta kureberengere byabo igoro yogo choruko ane mono ekerokeria ekergo kyobo waziri gyatigara soro ngoro gusin nyirobono Julius Migosi ni gobarenge kurwandire ekergo kyobo governor ekerarengo ni running mate ya Ezekiel Mbakimachogo maga ya Ezekiel Machogo nyarwa kusukura sekergo kyo ni gobono yorenge running mate ya enga kechi kambena airari bagerio a senseme yontimatina eberengere byabangembire byebi igoro yengane yo asaba waziri bachorwa no murebenze William Samoei Ruto. Na chinga kiechio serikali ya Kenya Kwanza obona wale senseme lyo kwamelia serikali abwatani abuni gobate birubuna barombara koboko serikali ya sojo kora chinkwana wasekwe bwatani kerege komya sensemo ya serikali kolenga nazimio bakoragwa na omuraiwe kama kia Stephen Kalonzo Musyoka nigobate biruno ndebwensiranya kwe bwatani na serikali kora somo libwazimire ochi wako isiku kurwa somo bona gote abuna baroboni gobragendere kumulekera obokoreri bwa serikali Kalonzo boigoni gate birubuna nsemo ya azimio wane kenteri kanyagaligwa na serikali asikolende barambulekera igoro ya magendere n'obokoreri bwa serikali ya Kenya Kwanza. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials,
were paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime, their harsh taxes, finance bills 2023-2024, corruption, tribalism, unemployment, and the continued high cost of living. We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic unless that new cabinet will take place after what, and this is something we need to really reflect on, after what our leader, Honorable Raila Odinga, has called a convention, not a dialogue. Mwanchumulgiria yungati yalitoa kwariganire kolenda mange ninkomanya karoshia ragire chinse isato chiabono batuko wekirabono nko yakiro musumali mangana majia asenchira yobo ikirano karabono toko genda semende ye studio anemono asemirobiriende ko bwatembia mona soko chara gotengera Ndizi TV owansu bomo usia semeli mtandao na bokunyara gotubugata semeli ya Facebook bona Ndizi TV News Digital abagen semeli ya YouTube na bogotora mona Ndizi TV News to base kweba gotubwata wetera se website yoto na butambe www.ndizitv.net yuamo na yanda mangoli to bwata nero gotera sumu no bwemanyererio igakoro kwa Lydia Mose kero kele bona Sara Mumanye aina kichibi chamulu cyagwe kere asenchera ebona to twaro buligererio byeme ya Ndizi TV literana nchon ko Vincent Honyancha.